Kusithwa ndlelantle kwigqiyazane elinomkhitha lomsasazo bephume izandla untombi futhi Pearl Shongwe, Usapho, abahlobo noogxa bakhe bangungelene kwikhaya lakhe lise-Diepkloof eSoweto. Usapho lumchaze njengomntu ebebonakalisa uthando kwaye luthi kunzima ukwamkela kuba le ntombi kaShongwe ilishiyile eli limagada ahlabayo. Wipe away those tears. Now it's not the time to cry, but to cherish the moments we have. Lala mtimande, lala pambolunye. All the memories we share is what bonds us now to you. We grew to find we have a love that is very strong today. Abahlobo bakhe bathi uShongwe ebenesiphiwo esinqabileyo eyinkwenkwezi eqaqamba ngaphezu kwezinye. She was there through the darkest moments, and she was there through the silly moments, and she was there for it all. A friendship like ours was like David and Jonathan's. Thank you for believing in me. And it's difficult to say goodbye, as Pearl's sister mentioned. And I agree, for me it is till we meet again. uShongwe ebetshatshele kwezosasazo eneminyaka engaphezulu nje kweshumi kweli candelo usuka ukuba ngumsasazi kwinkqubo kamabonakude ye-Morning Live i-One Day Leader ukanti usutywe kukufa sengumsasazi wenkqubo ka-SABC 1 i-Daily Thetha ekwangumfundi weendaba kwisikhululo sikanomathotholo iMetro FM oogxa bakhe bathi ebezinikele kumsebenzi wakhe. She loved her work and very passionate about it. And what made it different is that she really worked hard. To the SABC colleagues, SABC radio colleagues, Metro FM, let us remember her for who she is. And let's keep her memory alive. Ukusweleka kwale ntyatyambo ebiseze ngobuso elizweni kuchazwe njengelahleko kweli lizwe. Ubekwe kumadlaka seNazareth Memorial Park. Wanga umphefumlo wakho ungaphumla ngoxolo Shongwe, Timanze Bambolunye.